También vamos a explicar cómo funciona el módulo, pero aparte también vamos a dar una explicación teórica, ya que no, ¿verdad? No tenemos un taller aquí para explicar cómo se ensamblan este tipo de puertas, pero por lo menos, ¿verdad? Para las personas que ya tienen experiencia ensamblando puertas, creo que se les va a hacer fácil entender la teoría de cómo, valga la redundancia, de cómo se ensamblan estas puertas. Bueno, esas puertas se encuentran primero aquí en la lista. Si no las ve por aquí, puede poner CNC en el search y le van a aparecer este tipo de puertas. Estas puertas son bastante cotizadas en el mercado, modernas. Mucha gente las está buscando ahora para las puertas de entrada. Bueno, eh, una vez elijas este tipo de puertas, eh, este tipo de puertas le va a aparecer por default la hoja de corte y va a ver que en la hoja de corte salen intermedios. Pues yo le voy a dar una breve explicación de cómo se ensamblan este tipo de puertas y cómo es el esqueleto por dentro de esta puerta y usted se va a dar cuenta que básicamente usted ha hecho esta puerta, lo que le faltan son varios pasitos para poder hacer este estilo de puerta. Ok, eh, estoy por acá, voy a agrandar un poco esta pantalla. Básicamente, esta puerta estas puertas, el esqueleto de estas puertas se hacen con intermedios y se pueden hacer de muchas, ¿verdad? De muchas formas, pero la manera recomendable de hacer este tipo de puertas para que no pese mucho es una puerta regular, como siempre la ha ensamblado, con los intermedios de forma horizontal. Eh, a estas puertas se le deja, ¿verdad? Y la medida que trae el aluminio por default es un espacio de 5 pulgadas vacío. Aquí en esta área que usted ve en blanco, no va a haber cristales ni nada. Eso es simplemente un espacio vacío. Hay personas que lo llenan con Teflón, le meten PON, le meten cierto tipo de cosas, pero realmente pues, no es necesario hacer esto. Eh, pues en ese espacio, Luminio por defecto le deja 5 pulgadas. ¿Qué pasa? Que eso es una forma de hacerlo. Otra forma de hacerlo, que también se puede configurar en Luminio en las configuraciones, es llenarlo de intermedio sin recubriendo todo el espacio. Ese espacio que dejamos en la puerta de 5 pulgadas, pues simplemente lo llenamos completamente de intermedio de forma horizontal y en el último, ya que, ¿verdad? Depende de qué intermedio usted use, de 4 de 5 octavos de ventana. Eh, es bien raro que le dé una medida, ¿verdad? Exacta a la parte de abajo o a la parte de arriba. Siempre en esa parte va a terminar haciendo un corte horizontal del perfil para que pueda quedar todo recubierto. Más o menos parecido a cómo funcionan las puertas de melones, que usted los rellena de melón y al final, pues hay un cantito que usted tiene que cortar el melón de forma horizontal. Pues funciona parecido, pero en vez de una puerta de melones, pues usted va a hacer una puerta de intermedio. ¿Por qué de intermedio? Y no se puede hacer de melón las puertas CNC, porque cuando usted hace una puerta de melón, y si usted gira la puerta, ¿verdad? y la mira de lado, la puerta en sí, no, sin los marcos, pues la puerta de melón, al melón ser más estrecho que los marcos interiores, pues muchas formas de hacer este tipo de puertas. Hay personas que lo hacen con una puerta de melones, le ponen un cristal, hacen un sándwich con un cristal de un octavo eh, dentro del espacio donde van los melones, hacen un sándwich y después le ponen la plancha, pero en ese caso la puerta queda bastante pesada y es un poquito más complicado el ensamble. Pues en este caso, pues yo recomiendo que lo hagan con intermedios y lo que ven en la pantalla, que hay dos formas de hacerlo con intermedio, también recomiendo lo que ven en la puerta izquierda, dejar un espacio de 5 pulgadas, voy a ponerlo por acá, un espacio de 5 pulgadas, un espacio vacío, ¿verdad? No, ahí no va a haber ningún perfil, es un espacio de 5 pulgadas, en cada espacio en blanco que usted ve acá. ¿Por qué? Porque la puerta queda menos pesada. Eh, de las dos formas quedan bien, ¿verdad? Si usted lo quiere hacer de recubriendo completo sin dejar espacio con los intermedios, no está mal.
está súper bien, un poquito más complejo. Puedo decir que la puerta queda más sólida en ese sentido, pero es un poquito más de costo, ¿verdad? Porque tiene que comprar más intermedios y la puerta queda bastante pesada para el transporte, ya sea para los bornes. Tiene que poner unos buenos bornes que resistan. Eh, pero bien, en este caso, lo que pueden ver aquí marcado en naranja, que va en las esquinas del espacio donde queda las 5 pulgadas, que ya aluminio por default, eh, como está hecho, es dejando las 5 pulgadas, pero también lo puede configurar para que lo haga de la forma en que ve en la pantalla la puerta derecha. Pues eso que está en naranja es un Glass Adapter Flat Snapping. ¿Por qué se pone ese Glass Adapter Flat Snapping? Se pone más o menos para medir y que los intermedios no se suban ni bajen, que se queden, ¿verdad? En ese espacio. Aparte de eso, también se le pone una varilla rosca corrida. Si la puerta es muy ancha, es bien recomendable que use esto, porque así puede apretar y si la puerta es muy ancha y es muy alta, ¿verdad? Así puede apretar y que todo quede firme, porque normalmente uno le pone una varilla, que de hecho esa varilla va también, la que uno le pone eh, en el superior y en el inferior de marco interior, esa varilla va también, en la ilustración no se ve, pero sí va, como normalmente usted hace este, una puerta, eh, pero para reforzar esa puerta en los intermedios del centro también va una varilla en cada intermedio, rosca corrida, que para que quede un poquito, para que quede estéticamente bonito, viene este este tornillo que está acá, que es de estría, y por el otro lado es donde se enrosca la varilla rosca corrida, y va a quedar más o menos, como pueden ver en la ilustración, un tornillo por ambos lados. Y eso lo que hace es que aprieta la puerta por los centros para que esa puerta quede más firme. ¿Ok? También el aluminio se puede configurar, si usted no le gusta trabajar de forma horizontal las puertas, también puede trabajarlo de forma vertical y lo puede configurar el aluminio. Y eso yo le voy a mostrar ahora. Voy a ir a aluminio, voy a escoger una puerta. En configuraciones, en configuraciones, me están diciendo que no se ve la ilustración. No sé si teniendo un poquito de issue. Ok, voy a volver a explicar lo de la ilustración. Um, perfecto, ok. Eh, hay dos formas hacer de hacer este tipo de puertas en aluminio. Está la forma de la puerta izquierda y la forma de la puerta derecha. En este caso, es una puerta normal, como siempre la he hecho, una puerta de intermedios. En este caso, esta es la puerta default que trae, esta es la forma default que se ensambla como te da la hoja de corte de aluminio, pero la puede cambiar para la forma derecha que lo voy a explicar ahora. Ok. Es una puerta normal de intermedios y se le deja un espacio de 5 pulgadas entre medio, un espacio que no va a cristales, que no va nada. Este, y de la otra forma, es una puerta normal de intermedio, no es una puerta de melones, es una puerta rellena de intermedio. Imagínate que está haciendo como una puerta de melones, pero en vez de poner melones, lo que pone son intermedios. Uno, ¿verdad? Uno debajo del otro, debajo del otro, debajo del otro, y al final, pues te va a salir el último corte, como cuando tú tienes que cortar el último melón, pues lo cortas de forma horizontal. Esta es otra manera también de hacerlo, que ya mismo le voy a decir cómo configurar el aluminio. Voy a acercar por aquí un poquito. Pues lo que le estaba explicando ahorita, para tú poder reforzar esos intermedios que del centro, se refuerzan poniendo varillas rosca corrida, al igual que se ponen en el superior y en el inferior, pero en este caso, para que estéticamente se vea agradable,
pues se usa este tipo de tornillo, que es un tornillo en donde va la, la varilla rosca corrida y se aprieta de ambos lados y entonces la puerta queda más firme y no se tiende a abrir, ¿verdad? Ya que esa puerta se supone que quede lo más sólida posible, ya que va a ir una plancha encima. Este, esto que usted ve naranja es un glass adapter flat snapping que se pone para así uno medir y que no se suba ni se baje el intermedio y que quede ese espacio de 5 pulgadas este, y quede firme, ¿verdad? Que quede firme porque en realidad eso no se va a ver porque va a ir una plancha encima. Bueno, en aluminio también puede configurarlo si usted quiere. Si a usted le gusta trabajar de forma vertical, pues también lo puede configurar en aluminio y básicamente viene siendo lo mismo. Viene siendo lo mismo. Lo único que de esta forma es un poquito más complicado. Yo recomiendo de la forma horizontal y la puerta queda más firme para luego, ¿verdad? Poner esa plancha encima. Eh, Esta también lo puede configurar verticalmente rellenando todos los espacios sin dejar espacios en el medio. Y obviamente va a hacer lo mismo del último corte, porque es bien raro que ese último corte quede exacto. Eh, si queda un poquito, quizá una pulgada de espacio, a veces pues no es ni necesario poner ese último intermedio, porque como va a ir una plancha encima, no se va a ver. Los intermedios realmente es para que quede al nivel de los interiores de la puerta para que la plancha pegue bien. Yo recomiendo que lo haga de esta forma default, ¿verdad? Si usted nunca las ha trabajado, hay gente que la trabaja de la forma derecha, hay gente que la trabaja de la forma izquierda. Si usted ya sabe, ¿verdad?, cómo trabajarla, pues no se preocupe, siga haciéndolo como usted lo hace. Pero si nunca la ha trabajado, recomiendo que lo haga de la forma default, que es esta forma de la puerta izquierda, porque es un poco más fácil el ensamble, es más ligera la puerta, no es pesada eh, y se va a ver igual, porque por fuera se va a ver igual y va a ser bastante duradero. Ok, una vez tengas la puerta con los intermedios, o sea, el esqueleto, este es el esqueleto ensamblado, ahí es que usted va a pegar la plancha. La plancha puede ser de un 16 ahí, ¿verdad? Eso ya es a su descripción. Mientras más ancha, más pesada, obviamente, pero mientras más ancha, más firme queda, quizás más estéticamente luce mejor, más duradera también. Pero una vez tengas el esqueleto de la puerta interior, usted viene y va a pegar la plancha por ambos lados. Con qué lo va a pegar? Pues lo recomendable es silicón RT, 100% RTV. Aquí hay dos marcas, aquí está Lanco, también está Sherwin-Williams. Nosotros tenemos un distribuidor en el chat de aluminio de WhatsApp, tenemos un distribuidor de Sherwin-Williams. También puede, ¿verdad?, pedir por ahí ese silicón. Pero básicamente, esta es la forma de hacer esa puerta más sencilla posible. Este, por acá voy a mostrar dónde puede comprar las planchas. Pues en Pace puede comprar las planchas. Creo que le quedan como tres colores, si no me equivoco. Puede llamar a Pace, también puede comprar los materiales en Pace, puede comprar los materiales en Transformando, que esos son los auspiciadores. Ahora voy a explicar cómo poder configurar este tipo de puertas en aluminio. Voy a ir acá, en el módulo de puertas, ya yo escogí una puerta CNC, la 002. Voy a configuraciones. Esto te va a salir arriba, pero usted va a bajar aquí a donde dice modo de intermedio de puertas CNC. Ok. Por defecto, a usted le va a salir más o menos algo así. Le va a salir el modo de intermedios en puertas CNC de forma horizontal y en modo de separación de intermedios en puertas CNC con espacio entre cada intermedio. Entonces, aquí usted va a configurar en el campo de abajo medida de separación de intermedio en puertas CNC. Aquí usted le puede dar una medida de separación. Eh, Obviamente,
siempre va a quedar un espacio al final, porque cuando uno divide un espacio, si usted pone una medida aquí, la última medida quizás a lo mejor no quede de 5 pulgadas y te quede un poquito más, un poquito menos, pero como eso es un espacio en blanco, a usted no le va a afectar en nada, va a ir una plancha por encima, tampoco se va a ver, pues esto es más o menos un estimado y no le va a fallar. En este caso, por default está horizontal, pero lo puedes cambiar vertical, que es de esta forma en la que mostré, esta forma que está acá, perdón, esta forma que está acá, vertical, dejando un espacio de 5 pulgadas. Entonces, si lo hago de forma horizontal, que es como viene por defecto, pues la puerta será como esta que está aquí, dejando 5 pulgadas de espacio entre intermedios. En este caso, si yo le pongo sin espacio, intermedios recubriendo todo el espacio, aquí no importa la medida que usted ponga aquí, porque ya esta configuración elimina la parte de la medida que usted le ponga abajo, porque usted está recubriendo completamente ese espacio. Quiere decir que la puerta le va a quedar así, sin espacio entre intermedios. Y este espacio y este campo de acá, pues usted lo puede configurar a su discreción. Esto es bien relativo. Todo el mundo lo puede hacer de distintas formas, la forma que más le funcione. Pero por defecto, pues yo recomiendo, como viene así la medida, 5 pulgadas de espacio, dejando espacio entre intermedio y haciéndolo horizontalmente. Una vez lo guarde, una vez lo guarde, la hoja de corte le va a mostrar los materiales que necesita. Sin embargo, no salen, no salen todos los materiales. Por ejemplo, solamente le sale varilla rosca corrida 2, que es la de arriba y la de abajo, porque no todo el mundo le pone el refuerzo eh, entre intermedios. Por eso es que eso es bien relativo. En ese caso, pues, no le sale, ¿verdad? Por si no, pero que tenga en cuenta que si usted quiere reforzarlo, la manera correcta de hacerlo y la manera más firme de hacerlo y que la puerta sea duradera, entonces que el cliente quede satisfecho y que la puerta pues esté ahí por más de 10 años, 15 años. Ok, otro de los módulos nuevos que se incluyó en la plataforma, y quiero recalcar, ¿verdad? Y disculpen, que las puertas CNC son para el plan premium. Este otro módulo nuevo que se creó para beneficio de los usuarios de aluminio, que es la calculadora de fracciones. Esta calculadora de fracciones para todos los usuarios, no importa qué plan tenga. Eh, como se está viendo en la pantalla, pues se ve un poquito extraño, porque como estoy desde una página web, desde el navegador de la computadora, pues se ve bien grande, pero en el teléfono a usted le va a salir más bonito. Hay por ahí varias aplicaciones de calculadora de fracciones, algunas son pagando, otras son gratis, pero tienen módulos que son pagando, otras son gratis, pero tienen anuncio cada 5 segundos. Pues en este caso, para todos los usuarios de aluminio, esta calculadora de fracciones no tiene anuncios ni nada, y funciona súper chévere. En este caso, usted está a la mano, está dando un cliente, está tomando medidas, pues aquí usted puede este, medir un cuarto más 4 y 5 octavos y le da el resultado. ¿Eh? También tiene el historial, aquí sale un historial. Quieres limpiar el historial, si quieres volver hacia atrás en el historial de lo que había calculado, por si se te había olvidado una medida, pues lo puedes hacer. Y esto es bien chévere y bien funcional. Bueno, ahora voy a hablar de los módulos nuevos que vienen para aluminio. Uno de los próximos módulos que viene es la compra de materiales. Usted va a poder comprar materiales a través de aluminio con diferentes distribuidores. Usted va a poder, si un distribuidor no tiene un material, pues usted lo compra aquí, lo compra allá, porque actualmente la problemática que tenemos es que a veces vamos a hacer una compra en un distribuidor y le falta quizás un que las adapte o le falta esto y lo otro y tenemos que viajar para otro distribuidor y nada, y es normal en el mercado porque este, estos materiales vienen en vagones y a veces se tardan mucho en llegar.
porque vienen de otros países, ya que aquí no hay fábrica ni la materia prima para hacer este tipo de materiales. Y no sé si sería coste efectivo también hacer una fábrica de esa aquí, ya que todos esos países pues le distribuyen ¿verdad? Al mundo entero, y ya tienen eso ya, esas fábricas establecidas. O sea, que no es culpa de los distribuidores a veces que uno va y a lo mejor no le queda un material y lo otro, sino que es la dificultad de la compra de estos vagones y que a veces se tardan más de lo normal y que a veces uno pide una cosa y se supone que llegue en 3 o 2 meses y se tarda porque tuvo un problema, ya sea aduana, lo que sea. Pues, o sea, que es una problemática que sufren todos los distribuidores. Pues en este caso, pues nosotros queremos aportar nuestro grano de arena para que los fabricantes de puertas pues tengan un mismo sitio donde puedan hacer su compra de materiales y que a lo mejor no tengan que estar yendo de lado a lado a ver si tienen esto o lo otro. Claro, siempre en el interín uno le hace falta algo y va y sale y compra, ¿verdad? Pero en este caso, pues por lo menos tener algo centralizado, que usted se vaya a la segura, que usted compre todo de antemano, eh, y también saber los precios, ¿verdad? Porque a veces uno cotiza, ya que este mercado es tan volátil y sube y baja, pues uno cotiza sin tener una noción exacta de cuánto le va a salir los materiales y cuánto va a ganar de ese trabajo que está haciendo. Pues en este caso, al nosotros tener algo centralizado, vamos a poder tener un promedio de los precios de los perfiles más usados. Y con eso usted va a poder hacer cotizaciones más precisas y saber exactamente lo que está ganando ¿verdad? Por un trabajo. Por ejemplo, si nosotros tenemos en nuestra base de datos los precios, nosotros te podemos dar un estimado de acuerdo a las medidas que usted tiene en la hoja de corte, un estimado cuánto va a salir esa puerta, el costo, ¿no? ¿Verdad? No el precio que usted le va a dar, sino el costo. Y ya ahí usted teniendo el costo, pues usted va a poder dar un número, un precio y tener ya la noción de cuánto usted va a ganar o si lo quiere llevar a porcentaje, cuánto quiere ganar en porcentaje de ese trabajo. ¿Verdad? Y ahí usted tiene que poner costo de la gasolina, transporte, de verdad, de los impuestos, etcétera. Pues queremos, y ya pronto ese módulo ya está por salir. Y cuando lo saquemos, ¿verdad? Lo vamos a anunciar por todos lados, chat, por email, por todos lados, redes, etcétera. Ya hay distribuidores que ya están en la lista y ya están ya para salir. Los distribuidores también que deseen vamos a tener un formulario en donde va a llenar toda su información, etcétera, y nosotros vamos a estar validándolo para poder entrar. Otro de los módulos que viene para aluminio pronto es el Aluminio AR. Eh, Esto es una herramienta bien buena, va a venir para el plan premium, el módulo de compra de material para todo el mundo, pero el módulo de aluminio AR es para el plan premium. Eh, es un módulo en donde usted con su celular va a abrir la cámara y se va a parar frente a la puerta, frente a la casa de la persona, y usted va a poder mover hacia el lado muchos de los estilos que tenemos en aluminio y va a poder tomar una foto y acomodar la puerta exactamente frente a la puerta de la casa para que la persona o el cliente vea cómo va a quedar ese tipo de puerta cómo va a quedar esa puerta en su fachada, o sea, en su casa, no en una foto prehecha o en otra casa mostrándole puertas de otras cosas, no, o yendo a Pinterest, no, va a ser una puerta real en su casa o una ventana, cómo va a quedar y así el cliente toma una decisión de qué puerta escoger y ya lo tienes al cliente como quien dice del lado de acá, porque ya le mostraste cómo va a quedar el trabajo, y de qué color, porque también va a poder cambiar los colores. Eso es un módulo bien bueno que viene. Hay gente que pasa trabajo haciendo esto, yo sé, con otras herramientas y jalando de aquí para acá, pero nosotros queremos como que facilitarlo, va a ser un módulo bien fácil, ya lo tenemos, lo estamos probando ya en desarrollo, pero ya está funcionando totalmente cuando hagamos las últimas pruebas. También esto es un módulo que va a salir y yo sé que va a ser de gran ayuda y les va a gustar un montón. Bueno, si alguien tiene alguna pregunta para culminar con esta reunión de hoy.